Pab, pab, qub tom kwv lawm. Tsawg xyoo lawm tiag na? Pes tsawg xyoo lawm? Tsis paub hais thiab tiag niam, koj sim twv saib. Tshaj 70 xyoo los tsis tau mas? Tsis tau, tseem hluas hos. Pes tsawg xyoo lawm na? Nyuam qhuav 69 xyoo xwb niam. 69 xyoo thiab 70 xyoo ho deb npaum li cas, cas yuav tsis lees kiag ntuj. Txhob hais li ntawd mas, muaj li cas tsuas teb li ntawd xwb. Koj sim ua zoo qhia seb neb sib paub thaum twg tiag yawm. Niam, tab yog qhia koj no koj txhob chim lawm, poj nra wb sib teem tag hmo xwb, ntshe nws tsis qhia koj koj thiaj tsis paub. Dab tsi no? Koj tias poj nra neb sib paub rau tag hmo xwb no los? Tsov tom maum dev no nws muaj peev xwm teem nrog koj mus ua hiv hiv hos hos ntuj teb tag hmo ntag los? Niam, koj tias niag yawm txiv no tuaj txiav taws rau wb los? Nyob zoo yawm txiv. Muaj lus dab tsi? Muab koj rab txuas cia, muaj lus dab tsi mam li tham. Me ntxhais, nws tias nws yog koj yawm txiv no tiag. Nws tias nws yog koj tus hlub los Meskas los no tiag. Ua li no yog tus hlub no, tus hlub es laus tag npaum no ntag. Ntuj, ntawm no puas yog kuv tus me poj nra? Ua cas lub cev zoo puag luaj, lub ntsej muag no yuav kwv ncauj cuag. Thov txim os yawm txiv, yog li ntawd koj yog leej twg os? Me poj nra, koj tsis nco qab kuv, twb yog lub suab yog me tub Muaj Koob no los? Tub Muaj Koob? Tus uas nrog koj sib tsev hauv internet txhua txhua hmo ne. Mloog lub npe zoo li tau hnov dua lawm thiab na. Tab cas koj tsis khwv koj daim duab nyob hauv toj siab no, tsis yog koj qiv luag tej duab coj los tso hauv ntxias zaj Hmoob tej ntxhais mos mos xwb los? Tsis yog, daim duab ntawd yog 30 xyoo dhau los lawm xwb. Yog li ntawd koj sim qhia koj lub npe hauv internet sob, koj hu li cas? Kuv lub npe nyob hauv internet ces nim no yog lub npe hu ua Xav Hluas Mus Ib Sim. Ntuj, cas nim yuav tias hu lub npe Xav Hluas Mus Ib Sim os, ntshe niag laus los niam ua qhov tauv taus xwb os. Es kuv lub npe hauv internet hu li cas no mas? Lub npe hauv internet yog tus hu ua Nruj Nreem Tsis Ntsws kiag mas. Tsov tom no leej twg muab koj hu ua Nruj Nreem Tsis Ntsws no? Cov tam sim mas yog tiab yawm tsho no ntsej muag laus no pom tag na. Niam, no yog kuv tus hlub lawm tiag mas. Tab mas tij Koob, cas koj yuav laus ua luaj li lawm mas? Tij laug Koob, hais ib los rau niam mas. Niam, kuv thov txim os. Ntuj, ntuj, cas kuv txoj hmoov yuav phem luaj li os. Niam, puas yog koj tau vauv thiab yuav tau nyiaj ntsuab siv es koj thiaj li zoo siab na? Los yog koj quaj na? Niam, koj yog thawj tug uas nyob hauv zos no tau vauv Hmoob Meskas, koj yuav tsum ua lub ntsej muag luag hnyav xwb hos. Yuav ua cas zoo siab na me ntxhais, ntsia vauv ces laus nkoos li koj yawm txiv li thaum ua pa suj soos lawm xwb os. Xav li thiab mas, vim yog nco koj dhau, noj tsis tau, pw tsis tsaug, thiaj li pauv pib dav hlau los xyuas koj mas me nplooj siab. Li ntawd los me honey? Ntuj, tsis yog koj niam muaj me nyuam lawm los? Twb tias koj txiv tuag ntev lawm no ne. Tsov tom rhuav plhu, ntsej muag tsw ntxhiab, xav li cas yuav hais lus saib tsis taus kuv li. Ntsia neb sib khawm sib puag mas ib ce sawv pob qav kaws tas li. Txiv tsis khwv txiv, ntxhais tsis khwv ntxhais, zoo nkaus tej niag lauj kaub zuav muab yuam dhos hau xwb. Tij Koob, koj tos es kuv ua tib zoo nrog niam tham tso yom. Ua li mas. Niam, txij no mus koj tsis txhob muab kuv tus hlub hu ua yawg no lawm na. Nws twb yuav yog koj tus me vauv na. Tij Koob, muaj dab tsi nrog niam tham ces los nrog niam tham kiag mas. Tsis txaj muag li os, tsuas yog koj thau me ntsis nyiaj dollar rau niam pom xwb ces tham yooj yim heev li os. Niam, yawg, zaum tej ywm os, tsis txhob mus los tshee nruab nag tas. Cas ua tib tug tshee nruab nag yog poob siab los yog zoo siab yuav tau nkauj mog es tshee na? Niam, kuv los no ces yog kuv coj kwv tij los yuav los hais Paj Nra wb rooj tshoob no. Tsis sab laj, tsis tham dab tsi li os. Koj cia li coj Paj Nra ncaj nraim mus nyob teb chaws Amelikas thiab los tau. Yog tseem ua tshoob thiab kuv tsis pom qab muab ntsej muag zais qhov twg li os. Niam, kuv xav tias ua ib sim hluas nkauj nyob xwb yuav tsum ua tshoob kom loj, kom ncha, kom nto npe, es luag thiaj li tias yuav mus Amelikas ib zaug no hos. Ntshe nto toj xwb os me Paj Nra. Koj xav li cas koj ho yuav niag yawg thaub laus mob taw vwm khoov pob tag npaum na? Ntuj, xav txog tias neb yuav los ua tshoob mas yuav los sib puag sib nwj mas xeev siab xav ntuav xwb os. Niam, niam, koj ua cas? Ntsia koj hauv caug twb yuav txhom av txog tes, puas yog zis twb yuav tshau? Txhob hais li mas niam, kuv xav mus tom lub tsev lev tos las na. Dab tsi no? Cas sov tag npaum es tshee caug ua npaws? Niam, cas koj yuav npaj nauj luaj li na? Lev tos las ces tseem yog es tsev mus plob tso quav tso zis ntag los mas. Los? Ua, lub tsev tos las ces yog tsev tso quav tso zis ntag. Yog li ces kav tsij mus ib tsam zis tshau ntub kuv lub tsev thiab os. Ua, pab nrhiav kuv lub thawv zog rau twg os? Cas tseem nqa thawv mus tso zis thiab na, kav tsij mus tsuag tsuag. Ces mus yuav Paj Nra. Los Amelikas teb ib zaug es nqa niag thawv me tag npaum no. Me ntsis tsam zis tshau puv tsev os. Mus ua tsi tom koj na, tom koj Paj Nra wb tsa pw na. Twb yog txeem mus tso zis na. Es yog li tsev tso zis nyob qhov twg na? Ntawm no tsis yog tsev, tsis yog chaw tawm rooj, yuav tso zis mus lawm puag nram hav fab. Lawv tom hauv paus xyoob maj me ntsis. Ntuj, ua Hmoob Amelikas tsam zoo los txog tsev os. Hnub ib muaj ib niag yawg thaub mus tso zis tom hauv paus xyoob tsis ua zoo saib, muaj ib tug nab ntsuab tib kaug niag noov nws quaj qw quaj qw los lawm. Yog li tsis tau luag mus tso zis lawm pob. Pas tas koj tias koj mus nrog kuv tham tham dab tsi os? Aw, kuv es kuv yuav hais rau koj hais tias tus thaub Hmoob Amelikas uas thaum ub es kuv hais ntawd rau koj nws los lawm hos, tab sis nws los nag hmo, tab sis nws pw tim tsev so na. Kuv xim, tus thaub Hmoob Amelikas nag hmo nws los, nws hais rau kuv niam tias nws yuav hais kwv tij los hais kuv no hos, es koj hais li cas? Nyob ntawm koj xwb mas. Los yog li ntawd ces cia kuv tham nws es ntxias nws nyiaj los rau wb siv xwb os yom. Zoo tsis phim koj los txhom cia kuv nyob hauv koj lub siab. Hais kom lawv tuaj qhib lub hoob rau wb luam yaj yom. Os, tau kawg mas, es kuv hais lawv tso na. Tiam sis lawv puag rau lub xub ntiag, lam hlub tus laus thiab tsis txawj lim hiam. Txawm tias kuv laus zoo tsis phim koj los txhom cia kuv nyob hauv koj lub siab. Tsis txhob lim hiam rau kuv na. Tij Koob mas txawj muaj tsis tiag li yom. Mus xauj ib chav hauv ib chim mam coj koj mus yuav khaub ncaws. Es xauj ib chav xwb no. Koj mus ib pliag ib xuab moos koj rov qab los tos wb. Ua li ntawd. Mus, mus. Li ntawd kuv mus lawm, ua kom tau hauj lwm na. Ua cas ib ntus no koj zoo nkauj thiab koj nrhiav siab luaj tsis yog tsis muaj los ntawd, ua txhua yam rau koj os. Hais dab tsi li koj na kuv xim? Paj Nra, tsis yog koj muab koj lub cev rau ntsej muag laus ntawd los? Tsis tau, niag ntsej muag laus ntawd yuav cas muaj zog ua tau li cas rau kuv. Tsuas tshuav nws lub qhov ncauj xav tau, xav noj, xav pw, nws lub cev ces zoo li tej niag zaub uas raug tshav ziab tag lawm xwb na. Saib neb mas neb tsuas nrhiav kev tshuav mus pw ua ke, ua rau kuv tsis qab siab li os. Txhob chim mas, ua siab loj loj wb lub tsis thiaj li yuav tiav. Zaum no muaj hmoo nkawg uas ntsib thaub laus. Nws muaj nyiaj tab sis nws tsis muaj zog, kuv lub cev thiab lub siab tsuag koj ib leeg li xwb na. Xav los mas txaj muag tus kheej tshaj ua kuv tsis muaj tswv yim khwv los yug koj, tsuas cia koj mus lub siab thiab lub cev ntxias thaub laus xwb. Kuv txiv, txhob chim mas, xab maim niam no txhua yam yooj yim. Yog tias yus paub siv txhua yam kom muaj nuj nqis rau yus. Yog muaj ib hnub twg thaub laus paub tias koj ntxias thaub laus, thaub laus yuav chim thiab ntxub koj tshaj. Thaum twg kuv mus txog Amelikas kuv mam muab nws nrauj kiag ua ntaub ntawv los tos koj.